Nasa kustodiya pangunyan kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Camarines Sur, ang sarong electrician makalis na makuha ng illegal na badil asin droga sa pigkasar na firearm bypass operation sa sarong apartel sa Barangay Concepcion Grande, Naga City, alas 9 Kasubanggi. Pigbisto ang suspect na si Albert de Andres E. Bermilio, 33 anyos, residente kan Kadlan Pili, Camarines Sur. Nakuha sa posisyon niya ang sarong kalibre 22 na may laog na 5 bala, sarong 9mm na may 4 na bala asin sarong pedaso ng hit sa transparent plastic sachet na may gabat na pagkumas o menos 2 gramo. So may nagidi po ma'am sa opisina ng confidential informant. So na-istorya niya po. So gibo-gibo na po ining sarong ining subjecta. And then ganami po verify kung totoo po ang sayang sinasabi. And nagkantak po kami ng briefing for possible operation po sa Bangi. Sigun kay Deputy Luquias, pigbalo pa kan suspect na magdulag alagad na korner na inikan sa indang operatiba. Makalis man basang kan sa iyang diretsos bilang akusado, pigdara man ang suspect sa ospital para sa medical asin physical na eksaminasyon. May naaraman po kita na mga illegal activities, kung ano man po yan na mga illegal. Pwede po mag-idis sa opisina or mag-report po sa muya para ma-validate mi po and mataon ta po ng action. Lalo na po ini sa mga illegal na firearms. Physicals po nga na upcoming ta pong election po. Nakahampang sa kasong pagbalgara sa RA 9165 o pagbalgara sa Comprehensive Dangerous Drugs Act 2002 asin pagbalgara sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act asin pagbalgara sa Election Gun Ban and Suspect. Para sa mga barata ang Tatak Bicol, Richin Boy.